Assalamualaikum CS. Balik lagi ke channel saya, Anggap Lauk. Sebelum lanjut ke videonya, buat kalian yang belum subscribe, ayo di subscribe. Saya hitung mundur dari 3, 2, 1. Oke, terima kasih sudah subscribe. Saya yakin setiap kebaikan pasti ada balasannya. Selamat menonton. Waduh, buku kemana ya? Pakai hilang segala lagi. Mana catatannya penting? Mana ya? Aku yang dulu bukanlah yang sekarang. Dulu ku susah, sekarang sama saja. Aduh, aduh. Duh, mana ya? Pusing banget lagi gue ini. Ini kapan lagi nyekep, panas banget ini. Bete banget lagi di sini. Nyari angin aja lah, muter-muter. Udah amat lah. Aduh, lebih baik sakit gigi daripada sakit hati. Dan sakit gigi, kepala-pala sampai puyeng ini. Duh, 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 duh. Buku siapa ini? Yang punyanya mana ini orang? Mana kali orangnya sampai jatuh begini, ceroboh banget orang ini bawanya. Teh iseng-iseng gue baca sama gue di jalan dah. Daripada gue bete. Buku siapa ini? Ada cewek no. Tapi cewek bener apa bukan no? Akhirnya mah rumahnya kagak ada. Coba aja lah, samperin lah, tengah-tengah begini. Lagi ngapain, Neng? Ada apa emangnya, Bang? Ketakutan bener mukanya. Ketakutan bener. Nggak, itu si kakinya kemana itu, Neng? Ada ini. Mana? Bisa deh, iya bener. Kata kali mas sundel bolong apa gitu siang-siang begini tengah hutan. Ada, Bang, ketutupan. Oh, siang-siang begini tadi kakinya kagak ada begitu. Tempat begini kan ngeri banget, Neng. Kirain sundel bolong. Bukan, Bang. Nggak kelihatan. Oh, emang lagi pada ngapain duduk sini siang-siang? Nyari buku, catatan hilang. Catatan cowok apa catatan hutang? Bukan, buku catatan pelajaran. Tadi kayaknya kita nemu ini nih, buku. Ini bukan? Oh iya, Bang, ini. Sini, Bang, duduk, Bang. Oh, Abang iya dah ya. Kasih ya. Iya. Emang lagi ngapain, Neng? Sendirian aja dari tadi saya lihat. Lagi bete banget ini, Bang, sampai buku hilang aja nggak ketahuan. Abang temenin, Neng ya? Boleh banget, Bang, kebetulan lagi bete. Oh iya. Emang namanya siapa, Neng? Fitri. Kenalin. Lauk. Iya. Neng, temennya kalau abang temenin begini kalau nggak ada cemilan nggak enak banget, Neng. Emang abang mau beliin? Sweet buat Neng apa sih enggak? Abang beliin lu ya. Iya. Iya. Cemilan udah beli. Apalagi ngobrol sama cewek, makin mantep aja menyemil. Ngobrol-ngobrol aja lah gue malah. Siapa tahu jadi itu. Waduh, pohon kelapa gue cakep ini. Ada yang muda kagak pohon kelapa ini ya? Bah, lu kasih pelauk kono. Pelauk. Dari mana lu? Dari mana lu pelauk lu? Ini beli bingkisan, Bang. Buat siapa itu? Ini buat cewek, ono. Kita dapet cewek. Waduh, bisa banget ini kasau patah galang Set jadi deh. cewek. Eceng gondok rawa. Kita Waduh. bagi lu ya. Ya udah sana. Buat cewek. Gua kerjain bingkisan lu, biarin lu, rasa-rasa lu gua kerjain lu. Gimana dia nih? Wah, ini keberanian nih, ada semur jengkol nih. Biarin gua kerjain nih, rasain lu. Nih, lu liatin nih. Aduh, waduh. Waduh, nih, lu makan nih, semur jengkol nih, mantep nih. Buset, bau banget lagi nih. Gimana gua megangnya nih? Aduh, aduh, bodo amat dah. Lu makan lu, ntar tuh. Tuh, lu makan tuh ntar tuh, cemilan tuh. Tuh, mana dia si kaso patah dia, biarin. Ini Neng, cemilannya nih, Neng. Emang ini beli di mana, Bang? Itu di warung deket. Kayaknya ada yang lupa beli nih, Neng. Dah, air ini mah kurang. Kita beli air dulu ya, bentaran ya. Jagain ya. Iya. Waduh, kemana tuh kaso patah tuh si pelauk. Jangan-jangan dia nganun cewek, gua kerjain dia nih sama lele kuning nih, biarin dia. Waduh. Wah, bener kalau gitu mah dia. Ngasih cemilan buat cewek, biarin dah. Neng, tadi si pelauk kemana itu? Sono, Bang, kayaknya beli air. Sono kemana dia? Tuh di situ di depan. Oh, beli air ke sono ya? Iya. Waduh, bisa banget itu kaso patah beli galem beli air segala. Waduh, emang kenal dia udah lama itu? Enggak, baru tadi. Suka kali ya? Enggak. Waduh, ya suka gua nggak apa-apa sih. Enggak. Ya udah abang mau pergi dulu, bilangin kaso patah gitu, abang mau berangkat dulu ya. Iya. Ya udah. Lu rasain lu mana dia? Wah, udah kagak ada orangnya. Gua mau ngopi sekarang gantian dia. Di mana gua ngopi ya? Kalau gua ke sana takut dipinta sama orang doang. Wah, gua terusin aja dulu dah. Gua mau nyari air dulu dah. Ini Neng, airnya nih Neng. Abang udah beli. Kita nyemil bareng-bareng yuk. Iya, Bang. Apa itu? Saya teh. Set deh. Lele kuning ini mah. Gini banget. Apaan itu, Bang, lele kuning? Ini lele kuning. Tahu apaan kali ini? Coba lihat. Eh, buset. Iya, ini mah siapa kali yang datang ke sini ngerjain? Mun tadi siapa ngerjain? Udah, Bang, saya mau pulang aja. Neng, mau kemana, Neng? Neng, ya Allah, kalau pergi lagi gagal ini mah gua. Siapa kali ngerjain ini? Aduh, jemer banget sih jemer ini gua. Gara-gara ini cewek sampai pergi baru pengen deketin doang lagi. Duh, segala lele kuning. Pasti ngerjain yang tadi, mending tadi gua kesamprokan. Duh, orang songong amat itu ya. Gua buang aja lah, ntar lagi sama orang punya bang. Ah, gua buang aja lah. Huh. Duh, gara-gara dia si cewek pergi. Kayak kenal ini bungkusan. Romannya mah. Lihat lah. Bungkusan siapa ya? Iya, ini mah benar bungkusan gua yang tadi gua beli-beli. Kebangetan banget ini orang, gua boleh nganuin beli buat cewek. Siapa ngerjain gua ya? Jangan-jangan mau gosur kali ya. Tadi cuma dia doang sih yang tahu. Pokoknya kalau bener-bener si Bung Gosur yang ngerjain, bodo amat sih gua mah, bodo amat. Kerjain balik gua mau gua. Nggak ampun-ampun mau gua beneran. Bodo amat gua kerjain balik gua. Bodo amat sih gua mau gua kerjain, bodo amat. Ini dia nih, tainya nih. Wan lagi mau gua nih. Mampus lu. Syukurin gua balikin lagi mau gua lu. Jadah bener lu gara-gara lu cewek jadi kabur, baru pengen gua deketin. Udah amat gua terbaik lagi musuhnya. Pus lu. Syukur muka lu gua kerjain sama gua lu. Latin aja sama gua mah. Mampus muka lu orang tuh, si gosur. Gua makan sama gua lah, kuenya lah. Mantap ini mah. Mampus gua kerjain gua. Udahlah, gua mau ngopi di rumah aja lah. Warung kopi pada tutup lah. Rasain lu pelauk tuh, ngopi tuh, lele kuning tuh. Nih gua mau ngopi di rumah aja udah. Yah, gua ngopi di rumah aja, gua takut tahun si pelauk. Lu rasain lu pelauk, pelauk. Makan tuh, lele kuning tuh. Nih lu lihat ini. Nih, lah lu. Waduh, waduh. Apa ini? Waduh, bener-bener tuh si pelauk tuh. Lu liatin ntar lo, gua kerjain lu di jalanan lu sama gua lu. Ah, makan ntar aja di rumah lah, mau pulang aja lah gua lah. Sore ini. Aduh. Tuh lu makan tuh, dari tadi gua kerjain lele kuning makan tuh. Gua kerjain balik sama gua lu. Iset deh, mana tainya kuning banget ini. Waduh, waduh. Waduh, ada orangnya lagi noh. Waduh, domelin dah gua nih. Waduh, umpetin tangan gua dah. Bang, yang bener apa, Bang? Kita lagi Apaan? deketin cewek, makanan kita ditukar para Ya udah gua minta maaf kalau begitu mah. Enggak gitu, Bang, ceweknya sampai pergi. Udah, gua mau gini aja ya. Maklum lah yang namanya gua juga. Gua minta maaf banget ini. Udah, Mau gimana ya, lagi ya lah, udah ya. minta maaf ya udah kalau begitu caranya. Udah gua minta maaf ya. Ya udah, gimana lagi? Ya udah, gua mau pulang dulu dah. Nyamuk kali. Udah lah. Bertai. Bener ini mah. Bang Gosor kali ini mah. Tai bener ini. Siap jalan. Bang, Bang Gosor mau kemana lo? Waduh, ada orangnya. Makan di toka itu. Bang, kemana lo? Bang.